Daniel ydw i, yn y fideo yma dwi'n ddysgu step bach mwy cymhleth i rai chi sy'n fwy profiadol yn Clocsio. I ddechrau yna i ddangos y step cyfan i chi, wedyn newn ni torri lawr a'i arafu lawr i ddysgu gyda'n gilydd. So, cyn dechrau, mae'n bwysig bod ni'n sefyll ar blaen ni'n troed, o bod ni'n digon bouncy all i wneud y step. Falle bydd rhai chi'n ffeindio fe bach yn anodd i gyd bwyso tra bod ni'n dysgu step, ond fi'n siŵr pan ni'n gyflymu'r step lan bydd yn dod yn lot haws i chi. So, rhan cyntaf y step, yn dechrau y stamp ar y joed chwith, cic ar y joed dde, tap ar blaen y joed dde yn croesi, a wedyn ni'n pwyso ymlaen ar y joed dde. So, symud pwyso corff ymlaen i'r joed dde. Newn ni'n eto. So, stamp ar y joed chwith, cic ar y dde, tap ar y dde, a pwyso ymlaen ar y joed dde. Y cam nesaf, ni'n sefyll pwyso corff yn ôl i'r joed chwith, cico nôl o'r draws gyda'r dde, tap unwaith eto yn ôl gyda'r joed dde, a hop ar y chwith. A newn ni hwnna eto, so dechrau, gyda pwyso corff ymlaen ar y joed dde, a ni'n sefyll nôl, cic, tap, hop. So os ni'n rhoi y dau gam yna gyda'i gilydd, dechrau'r joed chwith, a stamp, cic, tap, ymlaen, nôl, cic, tap, hop. Y cam nesaf, unwaith eto dal ar y goes chwith, ni'n tapo'r joed dde nôl tu ôl ni, hop unwaith eto ar y joed chwith, cico ymlaen gyda'r dde, tapio gyda'r dde, pwyso ymlaen ar y joed dde, symud pwyso nôl i'r joed chwith, cic, a tap unwaith eto. So, just a bit o'r eto, dechrau ar un goes ar y goes chwith, a tap, hop, cic, tap, ymlaen, nôl, cic, tap. So dyna chwarter cyfan, chwarter cyntaf step i gyd wedi dysgu. Os ni'n dod i gyd at ei gilydd nawr. So unwaith eto dechrau stamp ar y joed chwith, a stamp, cic, tap, ymlaen, nôl, cic, tap, hop, cic, tap, ymlaen, nôl, cic, tap. So mae rhan nesaf y step yn dechrau union yr un peth o dechrau rhan cyntaf, ond ni'n dechrau ar y goes arall. So tro yma, y dde sy'n stamp, wedyn y chwith yn cicio, chwith yn tapio, a ni'n pwyso ymlaen ar y goes chwith. Felly bydd hynny'n teimlo bach yn anghyffyrddus i ddechrau gyda, ond mae jyst yn cymryd arfer, dod i arfer yna. So unwaith eto, dechrau ar y goes dde, stamp, cic, tap, ymlaen. Yn wahanol i'r rhan gyntaf, dyn ni'n ailadrodd union yr un symudiad yna tair gwaith. So union yr un peth tair gwaith. So newn ni'n yma, dechrau ar y dde, so stamp, cic, tap, ymlaen. Stamp, cic, tap, ymlaen. Ac eto, stamp, cic, tap, ymlaen. O fan hyn, so mae pwyso corff yn dal ar y droed chwith o flaen ni. Yn debyg i'r rhan gyntaf, dyn ni'n symud pwyso corff yn ôl i'r dde, cic, tap ar y chwith, a hop ar y dde. Newn ni hwnna eto. So dechrau gyda'r pwysau corff ar y joed chwith o flaen ni. So mynd nôl, cic, tap, hop. So os ni'n rhoi tran dau at ei gilydd nawr. So dechrau gyda stamp ar y joed chwith, a stamp, cic, tap, mlaen. 2, cic, tap, mlaen ag eto 3, cic, tap, mlaen. Stamp, cic, tap, hop. O fan hyn, dyn ni nawr yn tapo'r droed chwith nôl tu ôl ni, heb roi pwysau o gwbl ar y droed chwith. Nawr wedyn, dyn ni'n pwyso nôl i symud y pwyso i'r droed chwith. So mae fe'n tap a lawr. O fan hyn, dyn ni'n cicio'r droed dde, tapio'r droed dde, a hopio ar y droed chwith. So gyda'i gilydd, ni'n dechrau gyda pwysau ar un goes ar y droed dde, ni'n mynd lawr, tap, cic, tap, hop. So os ni'n rhoi hwnna gyda'r rhan 2 i gyd, so rhan 2, dechrau ar y goes dde, gyda stamp a stamp, cic, tap, lawr, 2, cic, tap, lawr, 3, cic, tap, lawr, stamp, cic, tap, hop, tap, lawr, cic, tap, hop. Da iawn, so os ni'n mynd o'r dechrau'r step, lan at fyna, ni bron a gorffen y step nawr. So reit o'r dechrau unwaith eto, so ni'n dechrau gyda stamp ar y droed chwith. Barod, stamp, cic, tap, mlaen, nôl, cic, tap, hop, cic, tap,
mlaen, nôl, kick, tap. Ar y dde stamp, kick, tap, mlaen. 2, kick, tap, mlaen. 3, kick, tap, mlaen. Stamp, kick, tap, hop, tap, lawr, kick, tap, hop. Nawr, mae yna 1.5 curiad o saib. So ni ddim yn gwneud dim byd, jyst dal y safle yma ar y joed chwith. A wedyn bydd e'n mynd 1, 2, 3, run, run, run. So na gyd sy'n digwydd fyna. Ni'n dechrau ar y joed chwith a ni'n gwneud 3 rhediad, dde, chwith, dde. So 1, 2, 3, run, run, run. A mae'r diweddglo'n digon rhwydd. Na gyd ni'n gwneud. Ni'n neidio wedyn bwysio i fyny. So bydd e'n edrych fel hyn. Naid a i fyny. A ar ôl ni bwysio yn yr awyr, mae rhaid ni clicio'r troed dde yn erbyn sawdl y goes chwith cyn glanio ar y goes chwith yn unig. So bydd e'n edrych fel hyn. Jump a lawr. Ar ôl glanio ar y droed chwith, da ni'n tapio'r droed dde lawr tu ôl i ni. Cyn wneud yn union yr un peth eto, jyst y tro yma bydd y droed chwith yn clicio yn erbyn sawdl y goes dde. So yna'n gwneud hwnna gyd gyda'i gilydd. So bydd e'n jump, clic a lawr, jump, clic a tro yma. Mae 2 tap tu ôl i ni ar y droed chwith. So tap, tap. So os ni'n rhoi hwnna gyd gyda'i gilydd o runs, so unwaith eto ni'n dechrau jyst y sefyll yr un goes ar y droed chwith. A 1, 2, 3, run, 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 jump, clic a lawr, jump, clic a lawr, lawr. So dyna'r step i chi. Ni'n gwneud unwaith eto gyda'n gilydd o'r dechrau. So, yn dechrau gyda stamp ar y droed chwith. A stamp, kick, tap, mlaen, nôl, kick, tap, hop, lawr, hop, kick, tap, mlaen, nôl, kick. Ar y dde, stamp, kick, tap, mlaen. 2, kick. 3, kick, tap, mlaen, stamp, kick, tap, hop, tap, lawr, kick, tap, hop. 2, 3, run, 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 jump, clic a lawr, jump, clic a lawr, lawr. Nawr efo unwaith eto, jyst i orffen, jyst bach yn gloiach. Barod, 1, 2, 3, a. Ar y dde, 1, 2, 3, a nôl. Run, run, run. Diolch yn fawr, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r fideo.